Tänään me räägime Peetrusest. Petrus tuntakse Jeesuse jünkrite gruppide juhtisikuna. Tihti oli just ta esimesena tegutsemas, oma arvamust avaldavas. Ja pole siis ka ime, et Jeesuse viimaste päevade sündmuste alguses on Peetrus väga aktiivne tegutseja. Aga nende päevade jooksul me saame näha ka väga suurt muudatust temas toimumas. Kui me loeme suure neljapäeva sündmustest, millist Peetrust me näeme? Tegelikult alustame juba natuke varem sellest, kuidas Jeesus esimest korda rääkis oma tulevasest kannatusest ja surmast. Siis Peetrus oli kohkunud ja öelnud: Jumal hoidku, issand, ärgu seda sullest sündigu. Ja Jeesus vastas talle päris kõvade sõnadega: Tagane, vastupanija, sa oled mulle kiusatuseks, sest sa ei mõtle Jumala, vaid inimese viisil. Siis Jeesus ütles oma jüngritele: Kui keegi tahab käia minu järel, siis ta salaku oma mina ja võtku oma rist ja järgnegu mulle. Sest kes iganes tahab päästa oma elu, kaotab selle, aga kes iganes kaotab oma elu minu pärast, leiab selle. Peetrus ei suutnud mõista sellist tasast ja alandlikku messiat. Kui Jeesus paasa söömaaja alguses hakkas jüngrite jalgu pesema, siis Peetrus keeldus. Mitte mingil juhul ei tohita õpetaja ta issand alandada ennast pesema tema jalgu. See oli ju ülesanne, mida tavaliselt tegid orjad. Aga Jeesuse sõnad näitasid, mis on inimese koht Jumala ees. Me peame lubada Jeesusel meid ennast teenida. Jeesus ei alandanud ennast ainult pesema jüngrite musti ja haisevaid jalgu nagu ori. Ta alendas ennast surema orja surma ristipuul meie eest. Uhkele ja vägevale Peetrusele selline sõnum oli väga raskesti vastuvõetav. Aga siiski ta kuuletus Jeesusele ega hakanud rohkem vastu panema, mitte ka siis, kui Jeesus seadis armulaua, rääkides sellest, kuidas jüngrid peavad sööma ta ihu, jooma ta verd. Kuigi eks ta kindlasti mõtles, et mis veidrat juttu see Jeesus nüüd jälle ajab. Aga kas nendes Jeesuse sõnades oli siis juba midagi nii erilist, et isegi Peetrus jäi vaid? Varsti tuli siiski juba järgmine olukord, kus Peetrus ei saanud olla nõus Jeesuse sõnadega ja kus ta hakkas suure häälega vastu väitlema. See on kohe pärast seda lugu, kui Jeesus oli seadnud armulaua. Kui nad olid laulnud kiituslaulu, läksid nad välja Õlimäele. Siis ütles Jeesus neile: Teie kõik taganete minust täna öösel, sest kirjutatud on: Ma löön karjast ja karjalambad pillutatakse laiali. Kuid pärast oma ülesäratamist läheme teie eele Galileasse. Aga Peetrus kostis: Kui ka kõik taganevad sinust, ei tagane mina elu ilmaski. Jeesus lausus talle: Tõesti ma ütlen sulle, täna öösel, enne kui kukk laulab, salgad sina mu 3 korda ära. Peetrus ütles talle: Kui ma peaksin koos sinuga surema, mina ei salgas sind mitte. Samamoodi ütlesid ka kõik teised jüngrid. Peetrus oli nii enesekindel. Ta oli otsustanud, et okei, kui Jeesus nüüd siiski võetakse kinni, kui Jeesus peab surema, siis vähemalt Peetrus jääb temaga kuni surmani. Algus ei olnud väga palju töötav, sest kohe pärast neid sündmusi läks Jeesus Getsemanisse palvetama. Ta palus Peetrusel, Jaakobusel, Johannesel temaga kaasa tulla, temaga valvata ja palvetada. Aga oli juba hilisõhtu, just oli korralikult söödud. Peetrus koos teistega jäi magama ja ta pidi kuulama Jeesuse kurvastavat sõnad. Niisiis ta ei jaksnud üht ainuskit tundi
koos minuga valvata. Peetrus püüdis siiski veel oma lubadust Getsemanis täita. Kui Jeesus tuldi vangistama, ta tõmbas mööga välja ja raius ära ülempreestri sulase kõrva. Aga Jeesus ütles talle, pista oma möög tuppe tagasi, sest kõik, kes mööga tõmbavad, mööga läbi hukkuvad. Kas sa arvad, et ma ei või oma isa paluda ja ta saadaks mu käsutusse praegu rohkem kui 12 legiooni ingleid? Aga kuidas siis saaksid täide minna kirjad, et see nõnda pidi sündima? Jumala riiki ei kaitsta ega levitata relvade ja vägivallaga. Jumala plaan ei olnud hävitada ja puruks lüüa pattuseid inimesi, vaid päästa neid, ehk siis päästa meid. Jeesus ei kutsunud ingleid taevast alla oma vangivägijat takistama, sest see, mis sündis, pidi sündima, et viia täide Jumala päästet plaan. Ja siis põgenesid kõik jüngrid, jätsid Jeesuse üksinda. See nendest Peetruse suurtest lubadustest, enesekindlusest. Hirm võitis. Aga veel kord võttis Peetrus ennast kokku ja eemalt järgnes Jeesusele ülempreestri õueni. Ja veel kord pidi ta enesesse pettuma. Kui kindlasti ta oli ainult natuke varem lubanud, et ta mitte iialgi, mitte kunagi ei salga Jeesust. Aga nüüd, väikese teenija tüdruku ees, kaotas ta oma julguse ja eitas, et tunneb Jeesuse. Olukord läks veel pingelisemaks, kui rohkem rahvast hakkas kogunema Peetruse ümber. Teised teenijad pöörasid ka talle tähelepanu ja hakkasid rääkima, et no kindlasti oled sina seda sama gruppi, et sa ju oled sealt Galileast. Ja siis ta eitas ja hirmsasti sajatades ja vandudes, karjudes veel 3. korda ütles, ma ei tunne seda meest. Ja otsekohe, kui ta alles rääkis, laulis kukk ning issand pöördus ja vaatas Peetrusele otsa. Ja Peetrusele tuli meelde issanda sõna, kuidas ta temale oli öelnud. Enne kui täna kukk laulab, salgad sina mu 3 korda ära. Ja sealt välja minnes puhkes ta kibedasti nutma. Ma suudan ette kujutada seda, kuidas Peetrus vajus kokku, kui ta mõistis, mida ta oli teinud. Kas see oli nüüd kõige lõpp? Ta oli petnud oma lubaduse, ta oli petnud Jeesuse. Kuidas ta saab selle teadmisega enam edasi elada? Kuidas ta enam iialgi julgeb kellelegi silma vaadata, kui ta nõrkus oli kõigile ilmsiks tulnud? Kas ta julgeb enam kunagi oma pilgu taiva poole tõsta? Või kas ka Jumalaga on nüüd kõik läbi? Kui valus see hetk pidi Peetrusele olema. Aga midagi oli siiski jäinud. Midagi, mis takistas Peetrusel minna sama teed kui Juudas Iskariot, kelles me eelmises videos rääkisime. Midagi oli, mis hoidis kõige süngema lootusetuse eest. Mis see midagi võiks olla? Miks Peetruse lugu ei lõppenud sellega? Võib-olla oli see midagi, see pilk, mille Jeesus lõi Peetrusesse, kui vaatas teda ülempreestri õues. Ma usun, et see Jeesuse pilk ei süüdistanud, et see ei osutanud sügavat pettumust või vihastust. Ega see öelnud Peetrusele, mis ma ütlesin, ma ju teadsin, et sa salgad mind. Ma teadsin, et sa ei suuda oma lubadust täita. Ma usun, et mitte midagi sellist ei olnud Jeesuse silmades näha, vaid et see pilk oli täis armastust ja täis armu. Võib-olla see üks ainus pilk andis Peetrusele piisava
loottuse piisakkese, et veel edasi minna. Ja võib olla meenusid talle ka Jeesuse natuke varem öeldud sõnad. Siimon, Siimon, vaata, saatan on väga püüdnud sõeluda teid nagu nisu. Aga mina olen sinu pärast Jumalat palunud, et su usk ei lõppeks. Ja kui sa ükskord pöördud, siis kinnita oma vendi. Jeesus oli teadnud, et Peetrus salgab Jeesuse. Aga siiski ta ei olnud Peetrust ära ajanud, vaid vastupidi, ta oli lubanud tema eest palvetada. Ja ta oli öelnud, kui sa ükskord pöördud, kui sa tuled tagasi. Peetrus ei olnud saanud Jeesuse käest isegi andeks paluda, aga kas kõik siiski oli juba andeks antud? Kui suur reede oleks nüüd olnud kõige lõpp, siis me peaks jätma Peetruse kibedasti nutma. Aga õnneks ei olnud see kõige lõpp. Sai pühapäeva hommik. Naised leidsid tühja haua. Nad said kuulda inglisõnad. Te otsite risti löödud Jeesust. Ta on üles äratatud, teda ei ole siin. Kuid minge ütelge ta jüngritele ja Peetrusele. Ta läheb teie eele Galileasse, seal te saate teda näha, nii nagu ta teile ütles. Õnneks ei olnud Peetrus täiesti oma lootust kaotanud. Õnneks oli ta püsinud koos teiste jüngritega. Nüüd ta sai kuulda selle imelise ülestõusmissõnumi, mis kuulus ka talle. Nüüd uus lootus süttis Peetruse südamesse, kui ta kuulis need sõnad. Tal oli veel mingi võimalus. Ta ei suutnud enam istuda ootamas, vaid ta pidi ruttama hauale vaatama, kas see, millest naised olid rääkinud, oli tõsi. Ja jah, haud oli tühi. Ja Peetrus sai veel kohtuda ülestõusnud Jeesusega. Ta sai 3 korda kinnitada Jeesusele oma puudulikku armastust, aga siiski oma armastust. Ta sai võtta uuesti vastu kutse. Ta sai võtta uuesti vastu ülesande, kuulutada evangeeliumit, hoolitseda Jeesuse kiriku eest. Temast sai üks algkiriku juhtidest. Iseeneses ei olnud ta tugev, aga koos Jeesusega, püha vaimu väes, temast sai julge apostel, kes lõpuks järgnes Jeesusele kuni oma ristisurmani. Kas sa oled kunagi midagi raskesti rikkunud ja mõelnud, kas veel on võimalus andeks saada? Kas sa oled kunagi pidanud valusalt tundma oma nõrkust? Kas sa oled pidanud kunagi tunnistama, et sa ei ole suutnud oma lubadusi Jeesusele täita? Et sa ei ole olnud kõikumatu ja täiuslik usklik? Kui sa vastad jah, siis on see Peetruse lugu just sulle. Nii nagu Peetrus kibedasti nuttis oma salgamist, aga sai uue alguse. Nii saad ka sina. Nii nagu Jeesus kutsus Peetruse oma riigi töötegijaks, nii kutsub ta ka sind. Ta kutsub meid, mitte täiuslikku inimesi, sest tal ei ole siin maailmas kedagi teist. Ka siis, kui sinu öö on kõige süngim, siis püsid koos teiste kristlastega. Oota seda uut lootuse hommikut, sest see tuleb küll. See kindlasti tuleb, nii nagu see sai ka Peetrusele. Aamen.